Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha Bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha Bubagra. Chini hano twi chwng thwngjakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Omo hai bothop khlaikha, aboni twi kisa sai gwnang. Belai no hambai. Tei chini media person rokno. Tini chwng oro himmani karon wngkha chini phainai 12 tarik November. 12 tarik November o chwng Astabol ground o kaisa jonosobha tongo, o Bubagrani jonosobha, o jonosobha o thanani bagwi chwng tini chini Sikaribari ADC village amchaio chwng joto nogo nogo thangwi gorogwi chwng mane awareness othoba jotono no koiwi chwng sai chwng twlangna bagwi chwng tini omo himlaimani. Hwnkhe o thaini, bo jagani simi norok tini chengkha? Chwng tini chini Hodrai bazarni hoite chwng chini mo sara Sikaribari gurokha, chwng tabuk sara Sikaribari gurogwi chwng tabuk toisa o jaga no jaga chwng kiphil sokphaikha. Hwnkhe sinimung khe? Ang khe Sikaribari ADC village ni selected chairman.